Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng dah tơlơi tơlơi ruă ruê ră anai kơmơi ƀuh lŏm ta tơlơi arăng bình luận, tơlơi mơi pơhiăp, bơni ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi ruă ruê tơlơi bình luận sa tơlơi djơ̆ yơh. Ƀing ih lĕ kơmơi kiăng pơhiăp tơlơi Jrai, tơlơi Yuan. Yua anŭn tơ ih lĕ kơmơi hiăp anŭn sa tơlơi yôm ƀing ih lĕ thâo kơmơi Yuan pian nhắc nhở hăng tơlơi mơ̆ng đung tơlơi yơh lĕ anai. Samơ̆ anai ñu ta dŏ hăng Yuan lu yơh, tơlơi Yuan ñu thâo kơ abih bang prăk rĕ, kơ tơlơi ñu kơpĭ pet, tơlơi ñu ngă sat ñu ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn anai hơdră tơlơi mơ̆ng đung asăp anai lĕ mơ̆ yua hăng tơlơi Jrai, yua dah ană Jrai rơbê ta anai ih ƀuh mơ̆. Tŭm klôm lŏm mơnuih. Tăp năng tơlơi Jrai ƀu thâo ôh, yua tơlơi Yuan sa đôč yơh, thậm chí kâo ră anai anŭn. Hă anai anŭn ƀiă truh 50 thŭn laih. Samơ̆ yua kơ tơlơi Jrai ta pô anŭn kâo kăn thâo lĕ mơ̆, kâo lu tơlơi kơƀah mơ̆. Anŭn hmâo ayŏng adơi ta ñu mưč, ñu bình luận kơ mơi, mơi ƀu hmâo hil ñu, mơi bơni tơ ih yơh, kiăng hiăp ih lĕ 98% ană ƀôn sang ta thâo kơ tơlơi Yuan, yua kơ ƀing ih ƀu pơhiăp ôh tơlơi Yuan. Anŭn ayŏng adơi ah. Djơ̆ yơh. Samơ̆ tơlơi anai lĕ mơi mơđung tơlơi Jrai anai lĕ yua dah mơi kiăng mơthưr kơ ană tring, ană biă, ană čô ta, ƀing phung djuai ta, ƀing ta wơ̆t, ta hơdơr nao kơ tơlơi Jrai anai. Yua anŭn tơlơi Jrai anai lĕ ih ƀuh mơi pơhiăp kơ tơlơi Yuan biă thông tin tổng hợp kơ tơlơi Jrai hăng tơlơi Đê, gah kring Plơku ñu thâo hluh mơ̆, gah Đê thâo hluh mơ̆, gah Jrai ñu thâo hluh mơ̆. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anŭn met wa. Pơ tơdah tơlơi pơhing, tơlơi Yuan mă lŏn ala, tơlơi ngă sat. Kiăng hiăp tơlơi Yuan kah ƀing mơnuih thâo. Kiăng hiăp tơlơi Yuan kah quốc tế ñu thâo. Anŭn tơlơi quốc tế thâo lĕ, ƀu djơ̆ mơi pơhiăp anai ñu thâo. Wơ̆t mơi pơhiăp mơi hmâo hră biên bản, mơi mơit phiên dịch kơ tơlơi Yuan, anŭn nao kơ tơlơi Mi hmâo, mơi mơit abih laih met wa, mơ̆ng ƀôn sang. Kơ tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi hlâo mơi pơhiăp, mơi hmâo hră mơar, laih dơ̆ng mơit ƀing tơpul djru bruă, laih dơ̆ng pla pơkơ bruă ƀôn sang Đêga ta. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn ƀuh ƀu djơ̆ ôh lĕ mơi ƀu kiăng hiăp tơlơi Yuan, tơlơi Yuan ƀu hmâo soh ôh ta hiăp ayŏng adơi ah. Djơ̆ yơh. Samơ̆ tơlơi Yuan lĕ, yua tơlơi Yuan hmâo laih. Mơ̆ng anŭn ih ƀuh laih anai kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing lĕ anai mơi mă mơ̆ng đài Á Châu, mơ̆ng đài Hoa Kỳ, mơ̆ng đài Chân Trời Mới, mơ̆ng đài Độc Lập Sông Núi. Lu mơi mă thông tin. Anŭn ñu hiăp kơ tơlơi Jrai, ñu hiăp tơlơi Yuan, kơ tơlơi ruă ruê arăng tơjuă lŏn ala tơpơngư, ƀôdah tơlơi ur krao, ƀôdah ñu mă krư̆, ƀôdah lŏm ta kơ ñu mă. Mơsĕ mơ̆ ñu hiăp tơlơi Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ kơ mơi mă ană ƀôn sang Đêga ta pô, kơ mơi mơđung kơ sa tơlơi Jrai yơh. Yua dah kơ mơi mơđung bruă anai lĕ jing hmâo hơdră. Hmâo mơ̆n mơi hiăp đa ƀiă đĭč mơ̆ng anŭn tơlơi Yuan anŭn, yua tơlơi Jrai ta lĕ anŭn mơi ƀu djăp ôh jing. Anŭn tăp năng tual ta lĕ tơlơi pơhing Yuan ia thông tin tổng hợp anŭn, tơlơi pơhing tơlơi čun anŭn. Mơi pơhiăp anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi bơni ih yơh, ih bình luận, tơña kơ lĕ, abih bang kiăng mơi pơhiăp. Hmâo mơ̆ ƀing ih lĕ mơi hiăp mơsĕ ñu yua tơlơi ngui ngor đôč ih lĕ. Samơ̆ mơi pơhiăp anŭn lĕ yua dah ƀing ih kiăng mơi hiăp anŭn lĕ. Hiăp wơ̆t tơlơi Yuan, hiăp sa tơlơi Yuan yơh, yua dah ană Jrai pê ta anai thâo tơlơi Yuan sơ ñu thâo. Tui ƀing ih lĕ lĕ 98%, tăp năng 99% ih lĕ ană ƀôn sang ta thâo tơlơi Yuan pơpiăng yơh. Samơ̆ ƀu phong tục tập quán ta lĕ phŭn akha ơi yă ta mơ̆ng đưm lĕ, ta lui hĭ hă tơlơi Jrai ta. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, khăp pap abih bang ta ih hiăp lĕ jing hăng tơlơi hiam. Mơi hmâo ta kơt ôh, mơi dŏ anih ataih anai, mơi mơđung kơ tơlơi Jrai anai lĕ, abih bang ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi Đê hmâo mơ̆ pơhiăp anai mơi dŏ kơƀah mơ̆ tơlơi Bahnar, tơlơi Bahnar kơƀah mơ̆ dŏ tơlơi Kơho, tơlơi Stiêng. Kiăng pơhiăp tơlơi ta met wa. Pơ kơ tơlơi nao pơ anih quốc tế lĕ, Liên Hợp Quốc lĕ, jing mơi hmâo hră mơar. Met wa, ta dŏ pơ anăp tih ñu hmâo laih. Laih dơ̆ng mơi pơhiăp, laih dơ̆ng mơi hră biên bản kơ mơi, mơi mơđung hăng tơlơi arăng mă cung cấp, mơi mơit, kơ tơlơi soh sat Yuan anŭn Yuan pia cung cấp thông tin. Ƀing anih čar tač rơngiao anŭn lĕ jing mơi yua tơlơi Yuan mơ̆, tơ čih. Yua tơ kơ tơ čih tơlơi Yuan, yua tơlơi Yuan ñu dịch, yua mơ̆ng kơ kô hơnai lĕ ih thâo laih. Kơnơ̆ng ƀing hmâo lŏn čar ñu hmâo kiă kriê lŏn čar ñu pô, khua ñu pô lĕ ñu hiư̆m pă, ñu hmâo mơ̆ng mŭt mơ̆ng yua trang mạng xã hội, mơ̆ng kơ kô anai djăp yơh. Thăp anai hơnai anŭn kơnơ̆ng tơlơi Campuchia hmâo dịch, tơlơi ñu yua Khmer Krom, ka hmâo hmâo dịch lĕ mơ̆ met wa. Kơnơ̆ng dua thứ tiếng anai ta ka hmâo dịch ôh. Khmer Krom hăng Jrai, Tây Nguyên anŭn lĕ, tơlơi anŭn lŏn čar tơpơngư anŭn. Ka hmâo tui mŭt kơ kô ôh. Anŭn hơnai arăng yua, ñu yua phổ thông, phổ thông hơnai ñu yua dân số lu ƀing Yuan klin, ñu dân số ñu khŏm hmâo Trung Quốc anai, Nhật Bản anai, Mỹ anai, lu. Dân số arăng dưi mŭt amăng kơkô laih. Pơ ta từ điển ta anai lĕ ta phrâo cung cấp mơ̆ phrâo anai đôč hmâo từ điển ta. Đưm đă ta lăng ka hmâo ôh. Yua anŭn ta tơlơi anai mơi pơhiăp anŭn lĕ mơi Yuan pia củng cố klĕ dơ̆ng, mơi pơdơ̆ng klĕ dơ̆ng. Hăng tơlơi pơhiăp. Brơi kơ ană ƀôn sang tăp năng akŏ mơi čih anŭn lĕ čih tơlơi Jrai mĕt wa. Anai ñu rĭm čô ta thâo. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ta hmâo mơ̆n, ta tŭ kơƀah, tơdah ƀă ta ƀu hmâo lăng ôh. Djơ̆ yơh ƀing ih hil, samơ̆ yua dah ih hil anai lĕ, ih ƀuah tơ mơi lĕ, yua dah lĕ ƀing ih kiăng arăng mă bruă, kiăng thâo, kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ ƀu djơ̆ mơi hiăp tơlơi Jrai anai arăng ƀu djru mĕt wa. Yua dah lu cung cấp thông tin lĕ mơi mơdah hmâo rup, hmâo anăn, laih hmâo mơi čih hră biên bản mơ̆n, kơ tơlơi mơit ƀing tơpul ñu iâu Liên Hợp Quốc quốc tế, thâo tòa án tối cao kơ arăng ngă sat kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ayŏng adơi ƀôn sang ta gah kơ̆t kơ mơi hiăp ôh ka ƀu đah ôh. Ƀôdah ka ƀu thâo krăn ôh, anŭn ih lĕ kơ lĕ sa tơlơi anai hiam yơh. Tui kơ ƀuh tơ ih bình luận lĕ kơ mơi kiăng hiăp tơlơi Jrai. Pap ñu kiăng hiăp tơlơi Yuan, yua dah mơi lu mơi hiăp tơlơi Jrai sel đôč. Anŭn ƀiă mơi hmâo yua kơ tơlơi Yuan ôh. Yua dah hlâo tơ mơi yua mơ̆ kơ tơlơi Yuan ƀiă, đa Yuan ƀiă, đa Jrai ƀiă anŭn ayŏng adơi ta ñu lĕ mơ̆. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ kơ hiăp mơ̆ wơ̆t Luk, wơ̆t Yuan, wơ̆t Jrai. Anŭn ñu lĕ. Anŭn yơh mơi tơm klĕ dơ̆ng hmâo hă anai mơi hmâo mơ̆ tơ yua tơlơi ƀah, tơlơi pơhiăp djơ̆ kơ tơlơi Yuan. Đa kơ mơi lĕ pơdơ̆ng klĕ Yuan lĕ iâu củng cố klĕ dơ̆ng kơ tơlơi Yuan iâu Jrai ta lĕ phŭn akha, Yuan iâu nền tảng kơ người dân bản địa anŭn. Pô phŭn pô lŏn, Jrai ta lĕ pô phŭn pô lŏn anŭn. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh lŏm ta tơlơi kơƀah yơh kơ mĕt wa, mơi bơni tơ ih tŭ čang rơmang, mơi hơ̆k mơak pơmă abih bang tơ ih lăng, ƀing ih bình luận kơ mơi. Tăp năng lu arăng bình luận kơ mơi arăng ñik, anai dih tơ mơ̆n, mơi hmâo hil ôh dih ôh mĕt wa. Yua dah mơnuih ta Yuan iâu anŭn, pô pơhiăp Yuan mơi kơ yua tơlơi pơhiăp Yuan ƀiă, Yuan iâu anŭn chín người mười ý. Yua kơ ta iâu chín người mười ý anŭn lĕ ñu phara, tơlơi hiăp đa thâo hluh tơ anai, đa thâo hluh tơ dih. Samơ̆ tơlơi mơi dŏ thông tin ƀơi anăp. Pơhing tơlơi ƀơi anăp anŭn ñu khŏm hmâo tơlơi đa mơak, đa ñu hil, đa ñu mưč. Yua kơ ñu mưč, ñu mưč lĕ ñu ka ƀu thâo hluh ôh tơlơi ta hiăp. Ñu hil kơ ta ñu ka thâo ƀuh ôh kơ tơlơi kơnăp ñu. Amĭ ama ñu, ơi yă ñu či ƀuh ôh, ñu kơ ƀuh mă. Ñu biă mơ̆ng kian amĭ ñu lĕ ƀuh kơ tơlơi rơdêh đĭ. Biă mơ̆ng kian amĭ ñu ƀuh sang prŏng. Čư̆ čan kyâo pơtâo ñu ƀuh ôh, yua anŭn ñu hil. Ñu lĕ hiư̆m pă ƀing ih dŏ ngă bruă tơlơi pơdah anai kiăng kiaŏ tơ rơnŭk đưm tơnap dơ̆ng hă. Ñu thâo ƀuh ôh rơnŭk đưm ơi pơyă plơi pla ta đưm mơak pơmă. Khă dah ta ƀôn tơ mơ̆. Samơ̆ ta hmâo tơlơi rơngai mĕt wa. Čư̆ čan ta lu, kyâo pơtâo ta kơ jor, laih dơ̆ng lŏn ala ta prŏng. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh kơ tương lai, hă anai ih hil kơ mơi, mơi bơni ih mơ̆, ih lăng ƀrư̆ ƀing ih mơ̆ ană čô ayŏng adơi ƀôn sang ah, ană biă ah. Kơnung djuai anih ta jĕ. Ƀing ih či ƀuh yơh, kơ tơlơi tơnap. Tơ ƀing ih hmâo sang anŏ, hmâo ană bơnai, hmâo ană čô ih ƀuh yơh, lŏn ala dih hmâo. Mă bruă Yuan, Yuan tla, lĕ mă bruă Yuan đu, đa mơ̆ Yuan brơi prăk, đa Yuan mă brơi prăk ôh mĕt wa. Anŭn lu ayŏng adơi ta nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Ih ƀuh hơi kơ tơlơi mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, ană ƀôn sang ta anai anŭn. Công ty anai, công ty dih đa hmâo brơi prăk ôh đuaĭ yơh. Anŭn hă anai ƀing ih dŏ ñrăng pral, ih ka ƀu thâo hluh ôh, ih hil kơ mơi, mưč kơ mơi tơ mơ̆, mơi hmâo ƀuah tơ ih ôh. Samơ̆ brơi tơ ih, brơi pơñen, abih bang bruă hơdră kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô. Mơi ngă bruă anai lĕ, mơi mơđung tơlơi asăp anai lĕ anŭn. Lu mơnuih ƀuah kơ mơi mơ̆n. Yua hơget ñu ƀuah lĕ, ñu hil. Ƀu kiăng ih ñu lĕ, tơlơi pơmĭn ñu lĕ, ñu kiăng dŏ hăng Yuan ñu mơak ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi hơdip ñu pơ anăp, Yuan pia tương lai anŭn. Ñu mĭn ñu hơdip nanao, ñu thâo hmâo thâo čeh boh đa ñu mĭn, anŭn yơh. Wơ̆t pơ Mi kơ kai, wơ̆t ƀu djơ̆ ôh lĕ pơ lŏn čar tơpơngư ta dih. Pơ Thái anai ăt hmâo mơ̆n. Hil kơ mơi, lĕ mơi pơhiăp, tăp năng lĕ arăng ƀu kiăng kơ mơi tăp anŭn. Pơdah ta mơi ƀu kiăng hiư̆m pă lĕ. Pơ ñu anŭn dah arăng kiăng ñu yua hơget ñu ƀu nao pơ Mi dih. Ƀu yơh. Dah ta pơñen ta anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn ta ƀu kiăng tơlŭk hăng ta ñu ôh. Ta ƀu hmâo kiăng pơkơdơ̆ng hăng ta ñu, ƀôdah hil nač ta ñu ôh, brơi ñu ngă, brơi ñu krăp, ta krăp lăng lĕ ñu hiư̆m ñu, ta hiư̆m ta. Anŭn tơlơi hơdip yua anŭn mơi đuaĭ anŭn lĕ kâo ƀu djơ̆ kâo đuaĭ rai kiăng kơ hmâo tơlơi pơdrŏng sah, ƀôdah kiăng nao pơ Mi kâo đuaĭ rai, yua arăng tơjuă. Yua arăng mă lŏn ala, mĕt wa, arăng kiăng pơdjai, anŭn kơ mơi đuaĭ. Yua anŭn pă kâo nao pă kâo dŏ, anai kâo dŏ ƀơi Thái, kâo dŏ mơdah anai, dah kâo nao pơ Mi dih, ƀôdah Canada, Phần Lan, New Zealand, djăp čar kâo nao kâo dŏ pơdah mơsĕ anai mơ̆n. Yua hơget, kâo kiăng tơm kiăng hĭ bruă ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi kâo ngă anai ƀu djơ̆ kâo ngă ha boh sang kâo, ƀu djơ̆ ngă ha čô kâo ôh. Tơlơi kâo mơdah anai mơdah tar ƀar mơnuih. Samơ̆ tơlơi mơkra, Ơi Adai mă bruă. Ană mơnuih ta ră anai anăm ta kơnơ̆ng ta tui ngă, tui pơhiăp, samơ̆ tơlơi tui Ơi Adai brơi. Samơ̆ mơguah hă, tlam hă, blan hrơi hă, ta ƀu dưi thâo. Yua ta khŏm ngă nanao. Hlâo dêh ñu jing yơh. Yua anŭn ră anai tơlơi ƀing ih dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư, lu čar Mi, ƀôdah Phần Lan, ƀôdah lu čar mơkăn brơi ih pơmĕ, pơñen glaĭ, ta phŭn akha ta, ơi yă ta, laih dơ̆ng tơlơi phiăn ta, ta ƀu thâo lui ôh. Ta ƀu djơ̆ ta nao pơ Mi ta kiăng hĭ Mi, nao Canada ta kiăng Canada, nao pơ Prăng kiăng čar Prăng, ƀu djơ̆ ôh met wa. Ta hnŏng ană čri pê ta đôč, ta ƀu thâo plih ôh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp ta pô, ta anăm wơr ôh. Tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ pơhiăp anai lĕ. Hlơi hluh anŭn, hluh, hlơi ƀu hluh ôh, ƀu thâo ôh anŭn tơña glaĭ kơ mơi, ƀôdah tơña ană ƀôn sang Dêga ta dơ̆ng. Wơ̆t kơ tơlơi mơi čih, đa hmâo mơ̆, mơi čih anŭn kăn tŭm nŭm lĕ mơ̆, pô hrăp Jrai. Đa hmâo mơ̆ tơlơi kơƀah. Yua kơ tơlơi, kiăng tơlơi pơhiăp ta anŭn ñu yua rĭm plơi ñu hiăp. Ñu phara, ai ƀuh pô hrăp, pô hiăp Ơi Adai hlâo, ñu yua pô hrăp. Pô hiăp tơlơi Jrai hlâo ta čih, pô hiăp Ơi Adai hiư̆m pă, đa čih anŭn, tơlơi anŭn plơi anŭn. Hơnai plơi ñu tŭm hơnai ƀu yơh. Ñu hmâo tŭm ôh plơi dơ̆ng. Hlâo dêh pơ lơ ơ i anŭn hlâo dêh plơi. Pô hrăp Ơi, pô hiăp Ơi Adai mơ̆ng blung biă anŭn. Anai hiư̆m pă ñu tŭm kơ, ñu yua plơi dơ̆ng, pơ lơ ê i dơ̆ng, plơi dơ̆ng yua. Tui anŭn. Anŭn tơlơi mơnuih ta tơlơi hiăp anai ñu plih tui, plih tui, plih tui. Samơ̆ mơi tŭ yua anŭn pô hrăp đăp met wa. Tui kâo pô, anai ñu mơnuih pơkŏn ayŏng adơi anai ñu plih mơ̆, tơlơi pơhiăp. Samơ̆ tui kâo pô anŭn dah tui pô hrăp, pô hrăp kâo čih, kâo mơ̆ čih tui pô hrăp, brô anai ôh kâo čih kiăng tui pô hrăp đăp mơ̆. Tui kâo mơi ƀuh, samơ̆ kring pơkŏn kâo ƀu thâo, kring čreo tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Jrai New Free bơni kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, anih ta jĕ, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Mơi bơni kơ ƀing ih bình luận kơ mơi, tơña kiăng kơ hiăp tơlơi Jrai. Tăp năng, mơi, kiăng mơi hiăp tơlơi Yuan, ƀu lui hĭ tơlơi Jrai, yua tơlơi Yuan lĕ, lu ană ƀôn sang ta thâo tơlơi Yuan, yua anŭn ƀing ih kiăng kơ hiăp. Bơni ayŏng ƀôn sang. Mơ̆ mơnit mông, mơi ka ƀu tŭm nŭm mơnuih ôh. Tơlơi hiăp Yuan sa ta kơ mơi tơlơi Yuan lĕ, mơi hmâo mơ̆n tơlơi kơƀah met wa. Hiăp tơlơi ruă ruê, sai huă ñăm ƀơ̆ng, ƀôdah bruă anai dih, ƀôdah bruă thâo. Samơ̆ ih nao mơ̆ng tơlơi ñu yua anŭn, văn hóa ñu kơƀah yơh. Yua kơ kơƀah lĕ, yua dah ta lĕ, ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh. Kơnơ̆ng hrăm đại học hơnai ih ƀuh pơ plơi pla hơnai. Anih 12, tăp năng hmâo tơlơi hră, thâo hră, thâo hĭ Yuan hơnai, samơ̆ Yuan pơmă yơh. Samơ̆ ñu nao hăng tơlơi čih anŭn, văn bản, ƀôdah čih thư, ƀôdah čih hră, tố cáo anai dih ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Yua kơ ta kơƀah ta, yua dah pơčeh ta lĕ ƀu djơ̆ čih Yuan ôh, ta mơnuih Jrai. Đa mơnuih Bahnar, đa mơnuih Đê, đa mơnuih Khô ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta khŏm gir, abih bang bruă. Ta ƀu hmâo hil ôh tơlơi Yuan. Samơ̆ ta brơi ta thâo tơlơi ñu, samơ̆ lăm mơi mơdah anai lĕ, yua mơi tŭm jing hơdră, kiăng pơđŭng tơlơi Jrai. Kơ ană ƀôn sang ta thâo. Gah tơlơi Đê, hmâo tơlơi Đê mơ̆, gah tơlơi Bahnar, hmâo tơlơi Bahnar mơ̆, tơlơi Kơho mơ̆, tơlơi Kơho mơ̆. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ kơ tơlơi Yuan. Yuan tơlơi arăng ngă sat mă lŏn ala mơ̆ng đài Hoa Kỳ, Á Châu Tự Do, kơ mơi liên kết abih laih. Mđung, tơ ñu, ñu mđung mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kơ̆t anai đa ayŏng adơi ta phỏng vấn, đa ñu tơña tơlơi tơnap lŏn čar tơpơngư, đa ñu tơlơi tơnap ƀă anih Thái Lan, đa lu đa Campuchia, ñu ruă ruê abih mơi, ruă ruê abih mơ̆ tơlơi anai. Anŭn bơni ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông mđung dơ̆ng hăng tơlơi mơguah anai, ană ƀôn sang sem lăng. Bơni rơbat anai tơbŭt laih.